Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê ră anai ta ƀuh hăng tơlơi ƀiă hlơr anai. Hmâo jing anai lơ 1 blan 5 met wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi mă tơlơi pơhing, tơlơi čun Yuan pia tổng quát. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam lĕ hmâo tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng hmâo pơtuh, ñu iâu lò hơi amăng asăp angin. Yua anŭn tơlơi amăng asăp angin anai hiư̆m pă, công ty lơi jing công ty Trung Quốc lăp răp ƀơi anŭn brơi mă bruă ană ƀôn sang ta djai. Anŭn kiăng tơlơi thông tin mơi cập nhật lĕ mơi ƀuh abih bang hơdră anŭn arăng kuai pơdah đĭ laih dơ̆ng mơi brơi hăng tơlơi sem lăng. Kiểm chứng anŭn hmâo čuh čô djai. Pơ tơlơi ƀing ruă Yuan iâu bị thương ka thâo tŭm ƀơi ôh. Anŭn ta ƀuh hrơi lăm lơ 30 truh tơ lơ 1 blan 5 anai hmâo Yuan pia liên tiếp. Tui gah anih tỉnh Lâm Đồng. Hmâo gah anih Đà Lạt, hmâo kơ tơlơi pơtuh, hmâo rơma čô ƀing mơnuih mă bruă hil nač kơ kơnuk kơna, yua kơ tơlơi črông sai kơ bruă hơ̆k mơak kơ lơ blan, lơ 30 blan 4 anai. Anŭn ta ƀuh pơmĭn lĕ yua hơget lĕ tơlơi hơ̆k, yua hơget ha klah lĕ ƀu hơ̆k, ƀu mơak ôh tơlơi hil. Mơsĕ anŭn mơi mă tơlơi thông tin lĕ jing hrơi tơm brơi, met wa. Lơ 30 brơi lĕ mơi mơdah lĕ mơ̆. Anŭn mông anai lĕ mơi rơwe tơlơi čun glaĭ, Yuan pia thông tin tổng quát. Mơdah glaĭ dơ̆ng kơ tơlơi ană ƀôn sang ta thâo. Tui ta ƀuh thun blan anai lĕ lu yơh kơ tơlơi dleh dlan ƀing Yuan anai. Anŭn anăp anai tui ta ƀuh lĕ arăng iâu laih kơnuk kơna Yuan. Hlâo dih lĕ hmâo anih pơtuh, anih kơ Đà Lạt. Lơ 11 blan 6 thun 2023 hmâo tơlơi pơtuh ñu yap ta khủng bố. Jing hrơi tơm brơi dơ̆ng, jing lơ 30 blan 4 thun 2024 anai lĕ. Ñu kiăng yap khủng bố mơ̆, samơ̆ hiư̆m pă, ñu ƀu năng găl ôh. Yua hơget ƀu năng găl, amăng anŭn wơ̆t kơ Yuan ñu pô, Yuan ñu klâo čô, Jrai ta hmâo dua čô. Mơnam bit. Laih dơ̆ng ƀing djai anai lĕ hmâo dua čô, chủ tịch xã, chủ tịch huyện. Hmâo tơlơi nao, črông sai prăp met kơ hrơi lơ 30, lăp 4 mông. Mơsĕ anŭn ta lĕ ruă ruê kơ tơlơi anai yua hơget nguyên nhân lý do kơ tơlơi tơbiă hăng tơlơi pơtuh pơphao anai. Anŭn tui ñu mơ̆ng blung lĕ ñu brơi thông tin ñu lĕ đang jing kơ an ninh tái đăng. Samơ̆ ñu đang kiăng mơnŭn tơm tiếng mơnŭn ñu yêu cầu ƀing bài đăng brơi xóa gỡ hĭ. Thông tin ƀu hmâo chính xác ôh ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai yua hơget ñu huĭ công khai lĕ, yua hơget ñu kiăng dăp. Yua anŭn tơlơi brơi ră anai lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang ta kiểm chứng. Lu video ană ƀôn sang ta hmâo mă lĕ ñu ƀu dưi mơdăp dơ̆ng tah. Jing hrơi tơm brơi, laih hrơi anai ñu đăng đĭ ƀiă yơh. Ƀuh yơh. Tui anŭn tui kâo kiăng tơña ih ƀiă dơi. Yua hơget Yuan anai lĕ amăng thun anai yơh ta ƀuh anai rŭng pơmă lăm lơ 30, truh lơ 1, blan 5 thun 2024 anai lĕ rŭng prŏng mơni pơnăp dơi. Tui ih ƀuh dơi. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, tui yang tơi mơ̆ thơ rơngiao, mơ̆ rĭm hrơi rĭm mông, mơ̆ čim tơi yang tơi mơ̆n sang. Yơh, yơh. Tơlơi anai yua kơ anai, kâo ƀuh Yuan anai plư plač, mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ Yuan plư plač. Mơdĕč mơdĕr. Anai, yua lơ, anŭn, 22 blan 4 anŭn. Arăng iâu đĭ ñu nao pơdih, ñu plư plač arăng. Ñu ƀuăn krong lĕ, arăng ñu lĕ brơi tơlơi lơngiê lĕ, tơlơi mơak mơñai lĕ ñu lĕ. Čăm ƀu hmâo, wĭt ñu ăt tŭ ngă ƀai yơh. Dua tlâo tơ̆n ñu lĕ anai. Ñu lĕ đưm đă ră hlâo blah Mi, blah Prăng tui. Ñu lĕ mơ̆ huĭ ôh, tui ta lĕ. Ñu lĕ. Laih anŭn hĭ ngă, Mi Prăng wĭt lĕ ñu lĕ. Anai ñu pơdjai ană čơreh ƀai ta lĕ. Ñu pơdjai tơlơi gom. Ñu pơdjai tơlơi gom. Ñu mă lŏn ala ta lĕ. Anai ñu pơmơak, tha, ngày 30 tháng 4 anai ñu pơmơak. Pơmơak mơñai hơ̆k mơak kơ anŭn. Ñu pơdjai ta tơlơi gom mă lŏn ala ta anŭn. Ñu mĭn ƀôn sang ta ƀu thâo, ană plơi pla ta ƀu thâo, mĭn ta ƀu thâo. Tơlơi anai ñu pơmơak, pơhơ̆k kơdŏk mơ̆n ta yơh. Yơh, yơh. Ană čơreh ƀai, ană Đêga kơ ƀu thâo, ta mă lŏn ala kơ. Ta ngày 30 tháng 4 anai ta hơ̆k mơak ta yơh. Ñu mĭn lĕ ñu plư arăng ƀu quốc tế dih ñu mĭn lĕ tui ñu, ñu mĭn. Arăng ƀuh ƀiă yơh trĕ ñu ngă. Dua tlâo tơ̆ng ñu mĭn anai, ană plơi pla ƀôn sang ta ƀu thâo ôh. Ƀu thâo krao ta, ƀu thâo bĭt ta. Ñu ta mơak kơ ta mơ̆ ta. Ƀing mơ̆ng ñu mơak anŭn arăng čang ngă kơ ñu hrup, ñu ngă kơ arăng anŭn mơ̆. Tơlơi anai. Anŭn ñu huĭ, ñu huĭ kơ tơlơi ñu ƀlŏr ñu, ñu plư mă lŏn ala arăng pơdjai arăng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Ñu plư tơlơi gom. Ñu ngă mơdĕč tơlơi ƀlŏr. Anai yua kơ arăng ƀuh lĕ anai jing tơlơi anŭn bruă anŭn arăng ngă anai ñu pơgom hĭ. Anŭn arăng pơmtuh, pơpơdah đĭ anŭn ñu pơčơpơlam mơ̆ anŭn. Yơh, yơh. Tơm arăng pơdah đĭ ƀiă laih, arăng ƀuh ƀiă laih, arăng thâo ƀiă laih. Lĕ ñu đuaĭ dơ̆ng. Anŭn yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ñu plư tui. Yơh, yơh. Anŭn kơ lĕ arăng đưm đă ră hlâo yơh ta, ta brơi kơ tơlơi khăn lĕ. Kơ pai plư hĭ ƀing dua čô đôh kơ ƀiă kơ mlĕ ƀiă hĭ čing anŭn, hĭ tŭk tŏng hĭ čing anŭn. Mă hĭ čah lĕ rai mă, čah lĕ tơpô dŏ đĭ dŏ dlông phŭn ƀâo dih. Lĕ anŭn kơbao ih brơi kơ mơi, mơi dŏ taih kơ čuh, anŭn čuh dlê anai. Ih ƀuh yơh, Yuan anai ƀlŏr lah. Yuan anai ƀlŏr ayŏng adơi ƀôn sang ah. Pô ƀing anŭn gơmư̆ mơ̆ kơpai anai dŏ plư anŭn, Yuan anai kơpai anŭn. Ƀlŏr. Pô ƀing lĕ đŏh đuaĭ anai, ñu đŏh đuaĭ kơbao lĕ anai, ñu dŏ taih lah dua dua hrơi lah, čuh hĭ lĕ anŭn dlê anai. Pơgăm krô ñu anŭn. Anai ăt sĕ mơ̆ čah pơgăm krô ñu. Mơ̆ tui pơgăm ôh. Arăng pơđuh pơmtuh lĕ arăng mơ̆ lĕ lah. Djai mơnuih lĕ arăng thâo abih yơh. Arăng trŭn yơh, arăng mơ̆ abih lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang. Đưm đă ră hlâo mơ̆, ñu thâo plư plač mdĕč mdar. Anai abih lan anai. Anai rơnŭk 4.0 lĕ. 4.0 lĕ. Tơƀuh lan tơ̆ng, abih lan lĕ. Anai tui ñu plač tơ̆ng. Ñu plač arăng, arăng eo ñu ƀu đăm nao ta anai. Lah. Đôč ti lan anai, abih lan anai. Anai ƀu dŏ plư plač ƀu dih, plư ƀu dih anai ngă arăng ngă ƀu dih anŭn. Lĕ čeng nao tơ̆ng. Ƀu lĕ nao ayŏng adơi ƀôn sang. Anai dŏ huă soi ƀu ñam, đih pet ƀu mơak ayŏng adơi. Đih tơklông wĭt tơklông nao, huă soi huĭ mơ̆. Đih huĭ mơ̆. Ƀĕ, hăm đơ̆m ƀĕ čơpet anai. Čơpet lah. Mơ̆ng pet tơ arăng ngă. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi Yuan ñu hmâo thâo anai. Anai hmâo thâo tơ. Hŏk mơak ngày 14, ngày 30 tháng 4 hŏk mơak ñu anŭn dih. Hŏk mơak thâo ñu mơ̆ng anŭn. Anŭn mơ̆ ñu pơtuh ƀơi. Lah. Djai ƀơh. Ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ lĕ. Ñu lĕ ñu kơtang, đăm lĕ ñu song, ñu dui. Mơ̆ng dui ñu ka kral ôh. Mơ̆ng ñu anŭn. Rơhăm đa yua krê mơ̆ng anŭn yơh. Ñu pĕt tui hĭ, arăng pơmtuh yơh. Mơ̆ng anŭn. Anai tui kâo ƀuh anai dih, abih bang ta ƀuh anŭn tơlơi, hăng tơlơi pơtuh anai lĕ. Ayăt ñu ƀu djơ̆ ñu huĭ đưm hlâo, hlâo ñu huĭ kơ Mi, huĭ kơ Prăng. Lah. Anai ayăt anai tui ƀu gŏ sai, ƀu gŏ ñam ñu jing anai. Ƀu gŏ ñam ñu yơh, ƀu gŏ sai yơh. Ih ƀuh anai, anai blip pơtuh. Lah. Djơ̆ mơ̆ng Mi ră pơnah, mơ̆ ôh, čang tơ ñu mơ̆ ngă mă. Lah. Čang tơ ñu mơ̆. Anai ayŏng adơi ƀôn sang ta. Đăm anai čruă ƀôn sang ta ôh. Anŭn đăm mơ̆ Yuan plư plač ta ôh. Brơi kơ ta khăp tơdruă ta, lăng tơdruă ta. Mơ̆ng ñu lĕ tơnăn hơi tŭk mơ̆. Mơ̆ lĕ tơnăn hơi đăm mơ̆ ñu ôh. Ta thâo lĕ ñu mă lŏn ala ta. Ñu pơdjai ta, ñu krư̆ ta. Mơ̆ng ñu dŏ nao tơnăn anai ñu plư ta plač ta anŭn. Tŭk mơ̆ ñu, yua kơ ƀơi dŏ ƀơi anăp ñu. Lĕ tơnăn anŭn hơi đăm mơ̆ ñu ôh. Dŏ tơnăn anŭn jing jai mơ̆ hĭ ƀai. Huĭ kơ tơlơi mơ̆ng anŭn hơi pơđăm ƀu tŭ ƀu dui. Mơ̆ng lĕ, ñu ngă anai. Mơ̆ng lĕ tơnăn anŭn hơi đăm mơ̆ ñu ôh. Hơi wĭt pơ sang ih. Dŏ pơ ayŏng adơi ih, dŏ pơ plơi pla ih. Khăp pơ plơi pla ayŏng adơi ƀôn sang ih. Tơdah tơlơi djai brŭ ruă tơnap ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ wai lăng ta. Tơlơi anŭn mơ̆ thơ rim tơdah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang brơi kơ thâo răng, thâo khăp tơdruă jăn ană Jrai ƀai ta. Tơlơi anŭn kơ mơ̆ thơ rim. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang ih mơ̆ leh abih bang hơdră kơ tơlơi Yuan ta ƀuh, ñu abih jơlan, abih mông abih hrơi ñu leh. Abih mông abih hrơi yơh. Yua kơ tơlơi kiăng abih mông abih hrơi ñu đưm đă ră hlâo ơi yă, ayŏng adơi ƀôn sang ta ôh hmâo tơlơi Yuan yua hiện đại mơsĕ anai ôh. Lah. Anai lĕ ƀing hơdeh răng ih mơ̆, hmâo điện thoại mơ̆. Leh dơ̆ng ƀing yua ƀun ƀin hăng tơlơi thâo ƀuh mơ̆ kơ bruă anai. Lah. Ƀing ta pum ñu hmư̆ anai yơh. Ƀing ta tơngil ñu ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu ƀu thâo đơ̆ng ngă ôh. Ñu dŏ dăp ñu nao nhân quyền ñu tui yơh, ñu hŏk ai yơh, nhân quyền tôn giáo ñu anŭn. Anŭn ñu ƀlŏr ƀu yơh. Ñu kiăng mơdĕč. Kiăng mơdĕč. Hă anai lĕ mơnuih lŏn čar Việt Nam, Việt Nam hă anai lĕ ƀu tơgơ̆n nhân quyền tôn giáo dơ̆ng ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dŏng ĕp lĕ pơtuh yơh. Gơ̆t ñu dŏng ĕp lĕ pơtuh lĕ. Ih ƀuh leh. Ƀơi anih Đà Lạt, ƀuh yơh. Lâm Đồng. Ñu mă ƀu pơtuh, ñu kiăng tăm brơi pơtuh, ƀu dŏng tăm yơh, či tơgơ̆n nhân quyền hmâo dơ̆ng ta ră anai. Hlâo dih lĕ hiư̆m pă, ngày 11 tháng 6 hlâo dih, 2023 hlâo mơsĕ mơ̆. Ƀu hmâo tơgơ̆n tôn giáo nhân quyền nao yơh. Nao yơh. Anŭn, hơnai mơ̆ ƀă arăng tui ĕp tui lăng hơnai ñu rŭng ai mơ̆. Anŭn tơlơi hŏk mơak ană ƀôn sang ta ră anai, hlơi dŏ mơdưh. Brơi dŏ mơdưh wĕ. Hlơi dŏ răng, brơi dŏ răng, hlơi dŏ sem, brơi ñu sem wĕ. Lah. Hlơi dŏ čang, brơi ñu dŏ čang wĕ, anăm wơr bĭt ôh kơ bruă anai. Yơh lah. Lŏn čar ta kiăng rơngai, tơlơi ta kiăng mơak. Ană tơ tran, čan ta čan tih čan anai kiăng pơmĭn pran jua kiăng păt klĕ. Yơh lah. Mơi ƀu djơ̆ dŏ čar arăng ôh, mơi lĕ ƀu djơ̆ čar Thái, ƀôdah čar Mi, čar Prăng ôh. Mơi mơnuih ană ƀôn sang Đêga phŭn pô lŏn. Yơh lah. Yua anŭn yơh, mơi kơñăm pă mơi nao pă mơi dŏ, mơi ƀu wơr ôh. Ih ƀuh yơh ană ƀôn sang Đêga, abih bang ană ƀôn sang ta. Dăng gơ̆ hla kơ dŏ mơda kơ dŏ kơčŏng dih. Hla ñu krô hiư̆m pă, ñu dŏng ñu trŭn pơ phŭn mơ̆n. Yơh lah. Mơi kơ mơsĕ mơ̆, mơi ñu lăng prăk mơi dŏ hyu. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi hlâo mơi păt klĕ mơ̆. Ñu hmâo pơjeh ñu klĕ yơh. Luh yơh hla. Luh hla ñu klĕ pơ phŭn mơ̆. Yua anŭn ƀing ih anăm huĭ ôh kơ tơlơi djai. Tơlơi djai lĕ mơnuih ta ñu hmâo số mơ̆. Yơh lah. Rơdêh yơh ih, mơnuih ta pơkra ih. Yơh lah. Ăt hmâo arăng ngă biển số kơ mơ̆. Biển số kơ thâo hơ mơ̆. Biển số kơ thâo hơ mơ̆, arăng ngă biển số mơ̆. Čim brĭm kơ hmâo tơpul mơ̆, čim kŏ, čim čŭ. Ih ƀuh mơ̆, čim kŏ, čim čŭ. Thâo mơ̆ ñu dŏ čim kŏ. Ăt dŏ dăng tơpul čim ă kơ, čim kŏ dăng čim kŏ kơ. Yuan kơ hmâo pha ria lĕ lah, hmâo dŏ hăng ta ôh, Yuan mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu dŏ hơjăn ñu. Yơh lah. Tơdah ñu thâo plih, ta pap kơ ñu. Anai lĕ ñu ƀu thâo plih kơnơ̆ng ñu tuh nua kơ ta yơh. Ñu ƀu tuh nua hiư̆m pă. Ayŏng adơi plơi pla ñu, leh ñu pla kơ lĕ abih bang. Čư̆ čan sang anŏ ƀôn lan ană mơnuih mĕt wa. Ƀu hmâo pha ria anai ayăt tơ ñu lu leh. Tui ayăt ñu Trung Quốc anai ayăt ñu mơ̆n. Nga ayăt ñu mơ̆n. Liên Xô anŭn. Yua ta gơ̆t lĕ ta ƀuh ayăt. Ñu đom đưm đă ră hlâo dih phao Liên Xô ñu mă. Ling han Liên Xô. Leh tơ dram ƀơ̆ng huă, leh Trung Quốc, phao Trung Quốc mơ̆n. Ră anai hiư̆m pă ñu đom anŭn, ñu ploh tla. Ră anai Nga hil kơ ñu mơ̆n, Trung Quốc hil kơ ñu mơ̆n. Ñu ƀu thâo nao ngă đah. Ñu ƀu thâo nao ngă đah mĕt wa. Kơnơ̆ng ñu kơn. Ñu djai kơ ñu pô yơh. Anŭn ră anai ñu nao mơ̆ng tuč. Ñu pơngă ta kơ ñu pô, pơtuh ta kơ ñu pô yơh. Anŭn mơi pơtă mơ̆ng dŏ anai taih ƀôn bui, rơkâo ƀôn ayŏng adơi ƀôn sang ta. Anăm lĕ luh kơ ñu plư ôh. Anăm ngă tơhan kơ ñu, anăm hmư̆ kơ hiăp kơ ñu ôh. Tơdah ƀing ih hmư̆ hiăp ñu, hmư̆ mơ̆ng hnuă dlăm pơ iâu. Hmư̆ mơ̆ng iâu dlăm pơ hnuă kơ ƀing ih anăm djă ôh. Cộng sản anai lĕ ƀu hmâo tŭ yua leh dơ̆ng thâo djru kơ ta pô ôh. Ƀôn sang Đêga ta phŭn hmâo tơlơi rơngai, mơ̆ng anai pơ anăp ih sem lăng yơh ƀôn sang. Tơdah mơi lĕ ka ƀu djơ̆ brơi ih sem lăng kơ lĕ abih bang, ih tơña kơ lĕ mơi. Mơi hmâo mông lĕ kơ lĕ. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ. Bơni ră ƀă anih pơ plơi.